Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Амыдыралы берге байдалда келген херээжен улус база чаш ажы-төлү-биле кудумчу тарткан херээжен улус канчаар барып болурул? Кымдан дуза ап болурул? Дуза ап кире бээр бир эвес чоок улустары чок болза, канчаар барып болурул? Бо айтырыгга бистер харыыны алыр бис. Чүге дизе удавас чоокку үеде бистиң республикага шак мындыг байдалда келген херээжен улуска кризистиг төп ажыттынар. Кандыг ажылдар чоруп турарыл база кажан ажыттынарыл деп айтырыгны чугаалажыр-дыр бис. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Кызыл кожууннуң чонну социал хандырылга талазы-биле дуза чедирилгезиниң төвүнүң директору Аяс Александрович Саая. Экии, Аяс Александрович. Экии. Бистиң студияга чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Бо айтырыг, мен бодаарымга, бистиң республикада, чүгле бистиң республикада эвес, кайда-даа база бир ындыг берге айтырыгларның бирээзи деп санап турар мен. Эң чугула айтырыгларның бирээзи деп санап турар мен. Чүге дизе бистиң каналга-даа, бистиң редакцияга-даа дыка көвей херээжен улустар дуза дилеп кээр. Канчаар баар мен? Мындыг байдалда келдим. Өөм ээзи мени хол чедипти, чаш уругларым-биле чурттаар кире бээр, кыштың соогунда безин чурттаар кире бээр черивис чок-тур деп мындыг айтырыгга бистен дуза дилеп кээр аан. Шак бо кризистиг төп кажан ажыттынар ирги? Амгы үеде силерниң ажылдап турарыңар бичии угланыышкыныңар өске, ынчалза-даа шак бо дузаны база улуска көргүзүп тур болгай силер-ле. Ийе, ынчап кээрге бистиң комплекстиг төп дээрге турар черивис болза, бо Каа-Хем суурда, бис болза Кызыл кожууннуң чонунга социал дуза чедирер комплекстиг төп кылдыр болза, 21 чылда болза, ханам, шуут-ла 21 чылда болза эде тырттынган турган бис, ынчан болза ооң бетинде болза Кызыл кожууннуң өг-бүлеге болгаш ажы-төлүнге болза дуза чедирер деп, ам орустаар болза Центр социальной помощи семье и детям деп аттыг тургаштың. Оон ам 21 чылда болза шуут-ла комплекстиг төп кылдыр болза эде тырттынган бис. Ам орус дылда болза комплексный центр социального обслуживания населения Кызылского кожууна деп. Ынчаандыр адаттынып алгаштың болза, улаштыр аңгы-аңгы иштивисте ындыг отделениелерлиг, салбырларлыг болза, мынчаан ажылдап, ханы ажылывысты бичии делгередип дээштиң, оон бистиң ам чонга негеттинип турар социал дузаларын, демги чоннуң биске үнүп кээп турар айтырыгларынга дүүштүр дээштиң ажылывысты мынчаандыр угландырып, база бистиң бо Тыва Республиканың болза күш-ажыл болгаш социал политика яамызының салдынган даалгалары-биле дээштиң болза, оон кожуун чагыргазының болза көрүштери-биле дээштиң болза, бо бүгү-ле чөрүлдээлиг айтырыгларны чөпшээрежилге деп ынчаан эде көрүп, дөгерезин ынчаан кылгаш болза, эң бир дугаарында болза, бир өске ындыг салбыр, отделение болза, ажы-төлдүг аваларга ындыг дуза чедирер ындыг отделение, салбырны болза ажыткан турган бис, ында ам 21 чылда ынчаан адап алган турган бис. Каш кижи ында? Ынчап кээрге ында болза шуут-ла ындыг орун саны-биле дээштиң ынчаан көрбейн, ында ам өрээл кылдыр көрүп турган бис, ам өрээлдеривис болза ындыг бичии өрээлдерде бис, ам чон болза ону колдуунда кризисный центр, кризисный төп кылдыр өөренип көрүп, ынчаан чарлаттынып чоруй барган аан. Ынчаан чарлаттынып чоруй барган. Бистиң ол отделениеде, бистиң иштивисте болза чогум ол аңгы психолог, юрист дээштиң бо дээн социал ажылдакчылар дээштиң болза, бистиң ол ажылдакчыларывыс бар болуп турар. Оларның-биле ажылды кылып эгелээн турган че. Ынчап кээрге, ынчаандыр ажылдап, 21 чылдан эгелеп, ону ажылдадып эгелей бээривиске, ол 14 чуртталга өрээли кылдыр челээвис. Ында ам чүгле бис кире бээр чурттап оруптар мындыг ол орун-дөжекти, өрээлди берип турган бис. Ол ында аъш-чем-биле ындыг-мындыг деп ындыг дуза, материальный ынчаан челеп шыдавас бис. Ам чүге дизе материальный дуза чедирерде, кандыг-бир спонсорлар, кандыг-бир ол дуза берикчилер ол бот идепкей ындыг чонувустуң ачызы-биле оларга идик-хепти, аъш-чемни дээштиң болза, мынчаандыр бир чедирип турган бис. База-ла 442 дугаар федералдыг хоойлу-биле болза, ында ам хала-салыр ындыг социал дузалар дээрге ында ам бытовой талазы-биле психологтуң дузазы, юридиктиг дээштиң, оон ам дээн педагогический дээштиң ындыг дузаларны болза ол-ла бисте үнүп келген чонувуска болза ону чедирип, бистиң ажылдакчыларывыс болза оларны берге байдалдан уштур дээштиң болза мындыг ажылды кылып, ынчаандыр ажылдаарывыска, бир чылдың дургузунда өөренип көрдүвүс. Ол социал дуза чедирер демги ол ажы-төлдүг иелерге дээштиң бо отделениевистиң ажылын болза ынчаан өөренип көргеш, кээривиске болза бистен дуза дилеп кээп турар чонувус дээрге ында кырган-чалыы дивес, хамаан чок. Кандыг-даа назылыг улустарывыс кээр болган. Ооң кадында эр-даа улустарывыс кээр болган. Силерде болза мындыг төп бар болгай, мындыг-мындыг кире бээр черим чок, мынчап бардым, мындыг байдалдыг мен дээштиң кээп-ле турар. А оон ам мындыг шиитпирде кээп турган бис, 22 чылда болза, че ынчаар болза бичии делгередип аар-дыр деп, ону мынчап 22 чылда, 22 эвес, 23 чылда-дыр. 23 чылда болза бичии эде көрээлиңер дээштиң болза, эр улустарны база хүлээп эгелээр-дир деп. Мындыг болза шиитпирни хүлээп алгаштың болза, эр дуза негеттинип турар, ол чурттаар оран-сава талазы-биле дуза негеттинип турар улустарывысты база хүлээп ап, мындыг ажылды кылып эгелээривиске, оон улуг назылыг кижилеривис кире бээр чери чок. Мындыг дүне-хүндүс дивес, бистиң болза бо Каа-Хем суур болгаш бо Кызыл кожуун дээрге ында ам харын ам анаа ынчаан чижеглей ынчаан чугаалаар чүве болза, ында ам 60 хире хуузу дээрге ында көжүп келген чон бар, ында ам боттарының, ийе, кожууннардан көжүп келген, ында ам боттарының документ аайы-биле болза быжыглаттынган, ол киир бижилгези болза өске кожууннардан, өске черлерде дээш ынчаан ам факты кырында шынап чурттап турар чери дээр болза, бистиң кожуунда, бистиң кожуун төвүнде, Каа-Хем суурда ында арендада чурттап орар, азы чок болза ында болза чер ап алган, ол болза демги дачаларывыста болза черлер алгаш, бажыңнар тудуп алган, документи хамык чүвези бүрүткеттинмээн дээн чижектиг, чаа бүрүткеттинип турар дээш мындыг байдалдарлыг. Мында ам бистиң чөрүлдээлеривис эңдере. Чөрүлдээлиг айтырыгларывыс шуут бажыңнажыг. Ында болза оларга дуза чедирериниң талазы-биле бир дугаарында документ аайы-биле оларга киир бижилге херек апаар. Бистиң тус чер чагыргазынга болза. Ону киир бижилге бистиң ол дээн кожуунувуска болза киир бижилге мындыг чер турар болза, бис оларга болза демги социал керээ-даа талазы-биле дээштиң, оон ажыл-даа тыпчып бээриниң талазы-биле, доо ол эмчилеп-домчулаптарының-даа талазы-биле дээштиң, бо чүүлдеривис элээн ажыттына бээр, мындыг байдалдар тургустунуп кээри-биле дээштиң, ону ам сайзырадып бар-ла, бар-ла айткан бис. Оон ынчап кээрге болза бистиң бо кожуун төвүнде, Каа-Хем суурда болза консервацияда дээр, ону ам шыгжаттынган ийи ындыг эрги бажыңнарывыс бар. Эң эгелээн ажылды эгелээн, эгезинден тура эгелээн, ону болза ам ынчан ам приют, ол бичии уругларга, бичии уруглар отделениези дээш ажылдап турган, ол ам Каа-Хем суурнуң Щорса 10 болгаштың Чооду Кидиспей переулогунуң 5 дугаар бажыңы, ол ийи чаңгыс территория иштинде болза ийи ындыг бажың бар. Ол бажыңнар болза, бо ол бажыңнарывыс болза капитал септелге негеттинип турары-биле аша-көпеек тып алгаш эгедээр дээштиң болза бичии шыгжап чедип тургузуп каан турган бис. Ам бо бажыңнарны канчап септеп аптар, кандыг арга-биле ажылдадыптар бис дээштиң болза, ам демги-ле база-ла ол ажы-төлдүг иелерниң ол отделениезиниң ажылы болза биске ынча улуг ындыг идигни берген аан, кризистиг төп деп. Чүге дизе кризистиг төптү аарта аңгылай кылыр болза эки-дир деп. Чүге дизе бисте ынчан ам бистиң сайыттың даалгазы-биле, харын даалгазы эвес, харын чугаалажыышкыны катай, ол ажылды, мындыг ажылды кыла бер дивис, мындыг дээштиң болза, харын шиитпирлеп чугаалашканывыс-биле болза, силерниң ол салбырга болза аңгы кризистиг байдалда таваржы берген өг-бүлелерге дээштиң база шуут аңгы көрүп ап тур деп болза, мынчаан чугаалап турган, ынчап кээрге аңгы черле көрүп алгаш, аңгы хүлээшкиннерни кыла берген турган бис. Ындыг берге байдалда дээн бе, ол үндүр ойлаттырып каан дээн чижектиг, азы чок болза доо ол аренда харжы төлеп шыдавайн, азы өрт-халапка таварышкаш, доо суг халавынга таварышкаш, азы кандыг-бир байдалга таваржы бергеш, кризистиг байдалда, азы чок болза демги харын ол шагдаа талазының талазы-биле дээштиң, кандыг-бир херек-каракта ынчап баргаш дээштиң, мындыг байдалдарда таваржы берген өг-бүлелерниң херээжен кежигүннери ажы-төлү-биле катай ынчаан хүлээп ап турган бис. Хүлээп аарывыска, ынчап кээрге Ажылдап тургаш, өөренип көрүп турарывыска, ол улусту болза шуут аңгылаар болза эки апарган. Чүге дизе ол кризистиг байдалда улустарның ынаар ам, орустаар подход, ынаар ол улус-биле чугаалажыр, чүвелээри, ол ажылдаары аңгы ындыг аргалар херек болуп турар. Аңгы аргалар болгаш бо улусту черле аңгылап алгаш, мынчаар чүвелээр болза эки. Олар болза чаа-ла мындыг кризистиг байдалда эвес, олар болза ол амыдырап-чурттап эгелээш-ле мынчап чажыртынып чораан, мынчап чораан, оон ам бо амыдыралда хомудалдыг кижилер болуп турар. Ана амыдыралда шупту чүве хомудалдыг, кандыг-бир чүведе чогум боттарында ындыг буруузун көрбейн чоруур, албан бир-ле чүведе бир кижини, өске улусту буруудадып чоруур кижилер аан. Дыка нарын ындыг иштики делегейи нарын ындыг байдалдыг кижилер болуп турар. Ам бо улустар-биле мынчаар ажылдап кээривиске болза, байдал мындыг. Оон ынчап турувуста, бо чылын болза бистиң яамының, күш-ажыл яамызының, социал-политика яамызының болза деткимчези-биле болгаштың бистиң Тыва Республикада болза чаш ажы-төлдүң эргезин камгалаар демги ол даргавыс Саида Хертековнаның деткимчези-биле дээштиң болза, бо мындыг гранты, мындыг грант ойнады берген чедир деп ам демги Чаа аргаларның төптери деп Россия чергелиг фонд. Чаа аргаларның төптери Россия чергелиг грантыны болза бистиң президентиниң чанында Россия Федерациязында бо төлээзи. Ийе, чаш ажы-төлдүң эргезин камгалаар ол даргавыс Мария Львова-Белова Алексеевна демги дети, демги благотворительный фонд-биле катай, ийе, ачы-дуза чедирер фонду-биле катай болза мындыг грантыны чарлаан турган. Ийи аңгы номинация: бирээзи болза кризистиг төп, бирээзи болза хүндүскү демги ол кадыг кызыгаарлыг ажы-төлге дээш, мындыг аңгы проектилерге дээш болза мындыг грантыны чарлаарга, бис кризистиг төпте болза киржир чүвени болза, деткимчени алган бис. Киржир деткимчени ында болза, бир дугаарында болза ремонту-даа болгаш мындыг чүве-даа болза, ол акша-көпеекти база угландырып болур деп мындыг талазын өөренип көргеш челедивис. Бистиң амгы үеде болза социал гостиница дээр, демги-ле чугаалап турар салбырывыс болза, эрткен чыл ниити адапкан турган бис. Социал гостиница деп. Чүге дизе ында назы-хар-биле кызыгаарлаашкын турбас кылдыр болгаштың эр-кыс деп кызыгаарлаашкын турбазы-биле чонну хүлээптер дээштиң болза. Ам ылгалыг ындыг боор ийин, Аяс Александрович, силерниң ам бо хүнде ажылдап турарыңардан, оон ол кризистиг төп ажыттына бээрге, бо грант-биле, ийе, ажыттына бээрге, ылгалы бар боор. Ылгалы дээрге, ылгалы хөлчок улуг болур ужурлуг. Чүге дизе бо хүнде кризистиг байдал дээрге-ле албан-на ол өг-бүле иштинде мындыг чөрүлдээлиг байдалдар мындыг эвес. Ында болза хуу кижилерниң боттарының демги алко, нарко дээр, арага, наркотиктер, бо чүве талазы-биле будалы бээр мындыг өг-бүлелер бар аан. Оон ам социал өскүс бооп артар таварылгаларны чагырылдырары-биле дээштиң. Эрткен чылдан тура черле дээн Мария Алексеевна Львова-Белова болза «Дети в семье» деп, ажы-төл өг-бүлезинде деп болза мындыг проектини эгелей берген. Бо чүве талазы-биле болза, ол проект талазы-биле бистиң кожуун база пилоттуг бис. Шенелде шөлде. Шенелде шөлде чоруп турар бис. Ында болза ажы-төл боттарының өг-бүлезин көзүлзүн. Оларның болза демги ам бо үеде болза хөлчок нарын ындыг байдалда бүдүн Россияда, чүгле Тывада эвес болза, ада-иези дириг чорда-ла өскүс калыр улустарывыс эңдере болуп турар, ажы-төл. Ам ынчап кээрге суд таварыштыр болза, оларның ада-ие эргезин кызыгаарлап азы чок болза казып кааптар, ооң соонда болза олар болза күрүнениң ажы-төлү бооп болза мынчаандыр. Ындыг чүве болдурбазы-биле дээштиң. Бо чүвени болза оожургадып эвээш чедири-биле дээш. Ам бистиң ниитизи-биле чугаалаарда, бистиң ажыл чери болза, комплекстиг төп болза, аңгы-аңгы мындыг салбырларлыг бис аан. Назы четпестер-биле ажылдап турар салбырывыс. Бистиң кожууннуң назы четпес дээн 3 хардан дээштиң 17 харга дээр, 18 харга дээр деп турар ажы-төлүвүс болза Улус-Элегес суурда, ында отделениевис, ында ам 20 орун-дөжектиг улус бис, 20 ажы-төлдү болза хүлээп аптар, ам чамдыкта болза норма ажыр аптар бис аан. Ында ам чылдагааннар дээрге-ле ол дийин өг-бүледе ындыг байдалдар болуп турар. Айыылдыг байдал тургузуп кээп турар, азы чок болза доо ол ада-иези ижей бээр, ийе, ижей бээр, ажы-төлүн азыравайн баар, ынчап баар байдалдарда ол, ийе, ол ажы-төлдү болза хавыргаштың болза биске киирер, бис болза аарта ол ажы-төлдү болза ам реабилитация дээн-даа, хайгаарап, оларны болза бичии-даа болза эде-кижизидилге болгаш ол өг-бүлелерге болза бичии-даа болза эде тургустунуп, эде көрүүшкүнде дээштиң идигни берип турар бис. Бо чүгле мынчаарга болза бо ажыл чорбас болуп турар. Ам ынчап кээрге эң солунче болза эрткен чылдан тура бо Россия иштинге болза аңгы-аңгы өөредилге шөлдерин болза чарлап, аңгы-аңгы черлерде болза бистерни өөредип, ынчаандыр бистиң яамының мурнундан болгаш оон ам Саида Хертековнаның чези-биле дээштиң, айтыышкыны-биле дээштиң аай-дедир өөредилгелерни көрүп, өөренип көрдүвүс. Ынчап кээрге болза, чижелээрге болза, Тюменьни чугаалап болур мен. Тюменьде болза ажы-төлүн аңгылавайн, катай чурттатпышаан, ол улустарны эки байдал үндүрүп эккээр мындыг практиктиг, мындыг дуржулгалар хөй болуп турар. Ам ынчап кээрге бис ол кризистиг төп ажыттына бээрге, бис аңаа ийи кончуг ат болур бис. Бир талазында Алкон Арка, мындыг черлиг чылдагаанныг мындыг бус-тур деп барган өг-бүлелеривис, демги база ажы-төлдү аңгылаар, доо ол чарар ужурлуг, канчаар ужурлуг, азы чок болза доо ол наркология болза арагадан эмнээшкин эртип алгаштың, ол дээрге медицинский реабилитация деп, оон социализациязын чедир кылбайн турар. Бажыңнарындан үндүрү бээр, чоруй баар, оон ам хайгааралга ап турда-ла, улаштыр база ижип аар, улаштыр будалы бээр, ам ынчанмайн-даа иштики делегей хоозургай мындыг турда, ам ынчап кээрге бистиң ам төптүң ажылдакчылары болгаштың, оон ам эмнелгениң демги ол нарколог дээштиң, ам шупту субъекти, профилактика субъектилери болза шупту катчып алгаштың, ол өг-бүлелерни болза эде тургустунуушкунче дээштиң эдертир ужурлуг бис аан. Ам Тюменьниң болза, мээң ол онзагай кылдыр демдеглээн ол Тюмень хоорайда болза, ол улустуң опыдын, дуржулгазында болза 6 чыл чедир эдертиптер болуп турар ындыг өг-бүлелерни. Арага болгаш наркотика мынчап алзып алгаш болза бус-тур деп барган өг-бүлелерни. Мынчап кээрге олар болза эттине берген ындыг байдалдар хөй болуп турар. Ам бис база ындыг-ла хевирлиг кылдыр болза ажылды уландырыышкын, анда ам чөрүлдээлиг байдалдарывыс, бир өске бистиң национал аңгы менталитет дээр, ону ам аңгы боттарывыстың ол черле ханывыста бир ындыг чүве база бар, чарбыктыг эвес бис, тыва чон аан. Чарбыттынып, мен мынчап чор мен, кандыг-мындыг деп ындыг чарланып база шыдавас, чажырар, чажырбааш чоруй баар. Ам дүгде болза, ол Тюменьде болза алкогольга арагалаар кижи болза, ийе, мен алкоголик мен деп миннип орар. Ам мында, ам Тывада, мында ам хөй кезии болза, силер мынчаан арагалап тур. Чок, мен арага ишпес, ийи чаңгыс ижиптер мен доо ол ындыг. Ам ийи чаңгыс дээри кайы хире болгаш дээри, неделяда чаңгыс катап ижер мен деп, ол дээрге ам уже өске шей. Шуут ам дөмей-ле ол арагага алзып алган, мынчап барган, уже үрелип бар чыдар кижилери шей, иштики делегей хоозурап бар чыдары-биле ында ханам хөй-ле чылдагааннары хөй дийин. Ам мооң-даа мурнунда черле бо бистиң эртемденнеривис-даа шинчилеп, доо ол аймактарның талазы-биле дээштиң кандыг-даа ындыг ажылдарны кылып келди. Ында ынчап, ынчап кээрге бистиң черле бистиң ёзу-чурумувус, ёзу-чаңчылдарывыс-биле ында бо мону чөпшээредир болза эки. Бо амгы ажылды чөпшээредип эккээр болза, ынчан ам түңнел эки болур. Түңнел эки болур. Түңнел эки болур, шын боор, ийе, кады ажы-төлүнден чарбайн. Ийе. Ам оон бир, ийе, ол назы четпес ажы-төлдүң ол отделение салбырывыс Улус-Элегесте, оон бирээзи болза Тере-Хөл кожууннуң болза, ында база салбырывыс бар. Ында үш ажы-төлдү болза хондурар мындыг орун-дөжектиг улус бис. Ооң кадында болза ында эдертип турар өг-бүлелеривис, ында сөөртүп, улаштыр бо ажылдап турар өг-бүлелеривис, ол чон-биле ажылдап турар Тере-Хөл кожуунда. Тере-Хөл, Куңгуртуг суурда, ында болза бир отделениевис ол-дур. Оон ам эрткен чылын база-ла чаажы чүүл болза, демги өг-бүлениң дээн многофункциональный центр деп чүвениң болза база-ла Каа-Хем суурда база ында ажыттывыс, база-ла грантыдыр, ол грантының чези-биле болза ажыткаштың, бо мында чаа ажылды база кыла берген бис. Ам мында ам чаа ажылдарывыс эңдере болуп турар. Бо чылын база бо чаа ажылда кирип турар бис. Ам эрткен чыл, 23 чылдың төнчүзүнден эгелээштиң болза, демги бажыңнарында чыдар бертик бежел, инвалид дээштиң азырап турар улустарывыс база 50 кижини болза база-ла ында ажылдадып, оларны болза бажыңнарында ажаап-дежээп, карактап турар. Ол база-ла пилоттуг проекти, демги система долговременного ухода деп турар бо проекти болза база-ла бистиң кожуунда мында ажылдадып эгелей берген. Бо хүнде болза 50 кижини болза ажылдадып алган, ында болза 50 кижини ажаап-дежээп, карактап чоруур бис. Ында ам Тыва Республикада болза ийи аңгы муниципалитетте дээштиң ынчаандыр көрген, ийи социал дуза чедирер төптерни болза Тыва Республика ынчаан чедип каан, ол СДУ дээр бис, ам кысказы чугаалаар, система долговременного ухода деп турар. За пожилыми, ол инвалидтер талазы-биле дээштиң база ынчаан чедип каан, ында эң-не СВО-дан келген 45 чыл инвалид мындыг улустарывыс дээштиң, анда ам уровень аайы-биле, ол кадыының аайы-биле аңгы шактарны көргеш, ынчаандыр анда ам төргүл-төрел-даа азырап турар улустар бар-ла, ам өскээртен ынчаандыр ажыл чоктарының талазы-биле дээштиң ажылда тургузуп алган-даа улустарывыс бар-ла. Ам мындыг ам дөрт аңгы мындыг чаа хевир, чаа чүүлдер-биле ынчаан ажылдап бар чыдарывыс, ол ам ынчап турувуста, бо кризисный центр деп чүвениң ажылы болза бир өске, өске регионнарның дуржулгазын база өөренип көрдүвүс. Ында болза бистиң ам коллектив-биле шуптузун ону сүмележип өөренип көргеш, өске регионнарда өске болуп турар. Бистиң болза штатный единица дээр ам, штатный единицалар четпес бис, бар улустарывыс-биле ажылдап-ла чоруур бис. Бистиң ам төп болза 54 штатный единицалыг улус-тур бис. 54 штатный единица дээрге-ле бистиң ам 10 сумулуг кожуунувуста болза суму бүрүзүнде соцработник бар деп ындыг чүве чок. Мында социал ажылдакчыларывыс болза чүгле сес сумуда бар. Сес сумуда бар, ийизинде чок, Терлиг-Хая биле Шамбалыгда чок болуп турар. Ам ынчап кээрге ол чок суурларда дээрге ол суму чагыргаларының, чагырыкчыларының, социал политика талазы оралакчы даргалары-биле сырый харылзаалыг ажылдап турар бис. Ам өске социал ажылдакчылар бар суурларывыс болза, ам социал ажылдакчылар чогум профессионал стандарт-биле болза, олар болза чүгле надомный обслуживание, орустап болза, мындыг ам бажыңга социал дуза чедирер. Анда болза ам аңгы ол ОСС-туң стандарты болур. Аңгы стандарты болур. Ам бис ам дөмей-ле стандарты, ол стандартты кылбышаан, оон ында өг-бүлелерни база сөөртүп эдертип турар бис. Эдертип дээм, сопровождение семей деп орустаар. Ында эдертип көрүп, ында учётта турар, профучётта турар, турбайн турар дээштиң аңгы-аңгы. Ында хөй ажы-төлдүг өг-бүлелеривис, оон социал дузалакчыларывыс өг-бүлелеривис, ында социал керээниң киржикчилери өг-бүлелеривис дээштиң аңгы-аңгы. Ажылдарын ам колдуунда эң улуг ажыл болза социал ажылдакчыларда, суурларда ажылдап турар улустарывыста. Ындыг ажылды болза чүктеп алган чоруп орар. Хан ниитизи-биле ажылывыс бо хире делгередип чедип алганга бир талазында биске улуг өөрүшкү, улаштыр бо кризистиг төптү база чарлаарының бетинде, ол тиилекчилерниң чарлаарын болза бис болза 3 айда, хан март кашта чоор, 15 үези азы 16 үези, ынчан ам документилерни база Москвада чорускан турган бис, чоруттурувуска, чогум түңнелдер 5 ай үезинде-ле билдинип кээр турган чүве. Оон ам чыла берген, түңнелдер амдыызында билдинмес, 6 айда билдине бээр. Оон ынчап турувуста болза 6 айда президент чанында дээн чаш ажы-төлдүң эргезин камгалаар Львова Белова деп турар даргавыс болза дээн пресс-конференция эрттирер, ол аңаа чарлаптар деп. Аяс Александрович, ам бо хүнде мындыг берге байдалда келген улустар кайнаар барып болур? Силерниң адрезиңер кандыгыл база телефонуңар каш? Бо хүнде дээр болза, ам бо хүнде дээр болза, бистиң болза Берёзовая, 84 деп адресте кээп болур. Улица. Ийе. Кудумчу бе? Ийе, кудумчу. Берёзовая, 84, Каа-Хем суурнуң. Ам чогум ажыттынар ужурлуг адресивис болза Каа-Хем суурнуң Щорса, 10 деп бо бажыңга ажыттынар бис. Ам ол грантының ол документ аайы-биле болза ында бижип турарывыс болза, 7 айның 15-те ажыдып, ажылдап эгелей бээр бис деп турар. Амдыызында ашка-көпеек-даа шимчээшкин болбаан чүве, ам ынчап бээр келир ажыл неделязында болза бисте, ийе, харылзаа-даа бээр, кажан канчаан ашка-көпеек шимчей бээр, оон ремонтувусту кажан эгелей бээр бис, кайы үеде канчаандыр доозуптарывыс ынчан билдине бээр. Ашка шимчээшкин эгелей бээрге. Амгы үеде чогум бис социал гостиницаның базазында ону, бо ажылды эгелей бээр боор бис, бодаарымга. Бир эвес сроктар, ол үени биске ол-ла хевээр ынчан эгелеңер дээштиң болза, ол ам, ийе, ам ол ашка-көпеек дөгере отчёттуг чүвелиг боор, ынчап кээрге ону болза ай санында албан ол ажыл чорулганы болза ынаар отчёттаар ужурлуг бис. Ынчап кээр ажылды бис ол үени манап турбайн, азы доо чыла бээр, ол бажыңның, Щорса, 10-да бажыңывыстың ремонтузун төне бээрин манап турбайн, бис ынчаан эгелей бээр боор бис деп ол шиитпирни хүлээп ап чугаалашкан бис. Ынчаарга силер ам элээн каш чылдарда бо мындыг бо ажыл-биле ажылдап турар-дыр силер, мындыг берге байдалда келген херээжен улус, бээр-даа улус-биле-ле. Ынчаарга берге байдалда келген-дир. Ажы-төлү-биле кудумчуга арткан-дыр херээжен кижи бодун канчаар алдынар болза эки ирги? Кайнаар баар, бир дугаарында кымче баар? Бир дугаарында ындыг байдалда чедип барган, ындыг байдалда таваржы берген кижилер болза, бир дугаарында дөмей-ле анаа черле чоок улустарындан үнер боор аан. Бир дугаарында чоок улустарындан арга-сүмени айтырар чүве-ле. Черле тыва кижи төргүл-төрелдиг, ам төргүл-төрел чок деп ындыг ам чүве чок болур ужурлуг. Бир дугаарында оларның-биле сүмележип көөр болза эки. Сүмележип көөр, канчаайн, ынчаайн деп. Ам анаа шуут-ла арга чок, шынап-ла ынаар-даа барып шыдавас, ынаар-даа барып шыдавас, мындыг байдалдарда дээр болза, ам бисте үнүп кээр болза эки, ону ам телефон-биле-даа болза үнүп кээр, ам телефонувус болза 9-91639. Ол болза приёмный отделение, ам хүлээп аар отделениевис-тир дээн бе, хөй талалыг ол дээн бе, ол дуза чедирер деп турар, ол төвүс, чаа ажыттынган төвүстүң болза приёмный отделение дээр ону. Ында болза ооң номери-дир, ында болза специалисттер ажыл шагында ында хүлээп чедип орар. Ам бир эвес ам шуут-ла ынаар чеде бээр-дир дээр болза, ол Берёзовая 84-ке чеде бээр. А чеде бээрге болза, ында ам чогум шуут чанында хонуп ажылдап турар деп турар мындыг единицалар чок аан. Хүндүс келгеш ажылдап каап чоруй баар, ынчап баарга бистиң ында таңылдарывыс бар база. Таңылдарывыска чедиптерге чугаалаптар, ол таңылдарывыс мындыг байдалда кижи келди дептерге, бис ам специалисттер боттарывыс чеде бээр. Мен ам колдуунда бодум-на чеде бээр мен, дүне хүндүс чеде бергештиң болза албан чугаалажыр мен. Чамдык кижилер ындыг меге байдалдарын база чугаалай бээр. Мындыг таварылгалар хөй аа. Мындыг байдалда мынчап барган, канчап барган деп эгелээр. Оон херек кырында бис ол байдалды сайгарар бис. Специалисттер ол төрел аймаанда үнер, эш-өөрүнде үнер, ажы-төлү-биле чугаалажыр дээш, мынчап кээрге ол ие кижиниң меге чугаалап турган ындыг байдалдар база таваржы бээр аа. Боттары болза мынчап баргаш, канчап баргаш дээш, кандыг-бир чылдагаан-биле дээштиң биске үнүп кээп турар. Азы чок болза ол ындыг байдалдар хөй болуп турар. Ону ынчап кээрде ынаар чыдар улус-биле мен бодум хуу шуут чугаалажып турар албан. Албан чугаалашкаш, кижи бүрүзү-биле ажылдаар апаар. Оларның ол чугаалаан чугаазын бис ол кыдыында улустан база ону бадыткап аар ужурлуг бис. Бадыткап алгаштың, чүгле ол кижи-биле ажылдавас бис, оларның төрел аймаа-биле ажылдаар бис, эш-өөрү-биле ажылдаар бис. Ол өөнүң ээзин үндүр ойладыптан канчап барган азы хол-бутту ээпкен болза, дөмей-ле оларның-биле ажылдаар бис. Чүгле бис эвес, ында профилактика субъектилери, чижээлээрге полицияның ажылдакчылары баргаштың дөмей ажылдаар, чугаалажыр апаар. Чүге мындыг байдалда келген, мындыг дээштиң. Оон кожууннуң болза назы четпестер талазы-биле дээн комиссиявыс бар. Ол комиссияга база ону өөренип көөр апаар сен. Мындыг байдалда мындыг-мындыг дээш материал кирген соонда, ону өөренип көргеш, кандыг-бир шиитпир үнер. Айыс Александрович, ам силерниң бо төптүң дузазын чогум херек кырында Кызыл кожуун дээн угай. Ийе, Кызыл кожуун. Өске кожууннарның-даа улустары ап болур апаар. Өске кожууннарның улустары дээрге бис ам чогум мынчаан чонувусту мынчаан аңгылавайн турар бис. Чедип кээр, ийе, байдалын чугаалай бээр. Оон ам кайда чурттап чоруур, кайыын келген дээш чугаалажып кээр. Ол кожуундан, бо кожуундан келген, оон ам бээр ажыл дилеп келген улустарывыс хөй болуп чорду. Оон ам харын ам доо соңгаар канчаан чурттааштың ынчаан келген, амгы үеде харын ам, ийе, доо ол дайын-чааның талазы-биле дээштиң, анда ам доо ол чартык арткан ол өг-бүлелеривис дээш. Харын мында байдалдар шуут нарын болуп турар. Ынчап баарга бис ам өскээртен келген мындыг деп ынчаан чүвелевейн, бис болза дораан ол шиитпирни үндүрерде, дораан ол өске кожууннарның удуртулгалары-биле болгаш өске кожууннарда ажылдап чоруур бистиң коллегаларывыс-биле харылзаан туткаш, телефонда харылзаан туткаш, бо киживис мында келди, кандыг байдалдыг кижил, оон каяа чурттап чораан, чүге оон чоруй барган дээш, ол эрткен оруундан эгелээш айтыргаш, ынчаар болза дээштиң, силерниң оран-саваңар ында бар чүве, ам чанар болза эки, мындыг дээштиң чандырыптар-даа байдалдарывыс бар. Ам чогум ажылдаарда дээштиң, кожууннар-биле черле керээден чарып аар-дыр дээш. Чүге дизе өске кожууннуң чурттакчы өг-бүлелери, чурттакчы чону бисте үнүп кээрге, ындыг аан, ам ол кожууннуң тус чер чагыргалары, ында социал талазы-биле ажылдап чоруур ажылдакчылары дээштиң ол чонун хайгаарап турар ужурлуг. Дөмей-ле даңзыда ында кайда-бир учётта турар, азы чок болза хайгааралда турар улустар боор. Алдаан ындар, оон ынчап кээрге бис ынаар дыңнадып турар сен. Бо улустарыңар мында келди дээрге, бо ол кожууннуң ажылдакчылары база дораан харылзаа демгеш, ол өг-бүлези-биле ажылдап апаар. Ам дуржулга талазы-биле дээр болза, дуржулга талазы-биле амдыызында Кызыл хоорайның мэриязы, демги социал департамент-биле дуржулгавыс бар. Ында болза амдыызында ында бисте болза 10 Оон-даа адым. Беш койка-место дээр аан. Беш орун-олудун болза Кызыл хоорайга дээш аңгылап турар. Чүге дизе колдуунда бисте Кызылдан кээр болуп турар. Хоорайдан. Ынаар апаар дээри бо чүве мындыг болду, болдунмайн барды, мындыг кырган кижи-дир, азы чок болза мындыг кижи болза кудумчудан тып алдывыс, ынчап кээрге дээштиң. Бисте мынчаан үнүп кээп-ле турар, кээп-ле турар, оон ынчап кээрге бис ам чаңгыс аай мынчаан дугуржуп алыңар. Силерге болза аңгы беш орунну мынчаандыр көрүп алыңар, ынчап кээрге ол беш орун-даа силерниң чоруксаан кижилериңерни чыттырып каар, силер билир боор силер деп аан. Беш орун дола берген, оон алды баар кижини чоруттуруңарга, место чок деп чүвени билир боор силер деп аан. Чүге дизе бистиң эң кол сорулгавыс болза бистиң кожууннуң улустарынга дуза чедирер төвүс ийин бис. Республика чергелиг кылдыр эвес аан. Эң бир дугаарында кожууннуң иштинде кылдыр өөренип көрүп аар бис, оон ынчап кээрге бисте болза кризистиг байдалда таваржы берген иелер, адалар, кандыг-даа улустар болза чедип кээр, бөгүн чок-даа болза дүне чедип кээп болур, эртен чедип кээп болур. Черле аңгылап ап турар бис аан. Орунну болза аңгылап ап турар бис, ындыг байдалда кээр болза дээштиң. Шуут-ла долдур дээштиң, ынчаан чыттырбайн турар бис. Эрткен чылдың байдалы-биле дээштиң, чижээлээрге санап көрүп чыттывыс. Санап көрген бис, ынчап кээрге 38 өг-бүле болза бисте кирип чурттаан болуп турар. Ам бистиң ол отделение, социал гостиницаның чези болза, отделениениң положение, документин саавыры-биле болза, бисте киргеш, 30 хонуктуң дургузунда улгатса-ла, оон узадыр бис аан. Демги комиссиявыс бар. Комиссияга болза көргештиң, бо киживис болза байдалын экижидип албаан, азы чок болза чоруй баар, ам-даа байдалы мындыг чедир, ынчап кээрге ам бир ай узадыптар дээш, 60 хонукту болза узадып берип болза, ол хавас кылдыр. Ам бир эвес шуут-ла мынчап эгелээр болза, бир ай, ийи ай болган соонда экиживейн ынчап баар таварылгалар, чижээлээрге боттары акша-көпеектиг ажылдап чоруур кижилер бар. Пенсиялыг улустарывыс бар. Бис колдуунда дуза чедиргеш-ле, ниити ханам дуржулга аайы-биле дуза чедиргеш-ле дээрге, өг-бүлелерге, оон хамаатыларга дузаны чедирерде, багай чүве эвес болза, оларны бистен хамаарылгалыг кылдыр кижизидип кааптар бис. Бистен, орустаар, зависимый апаар. Күрүнеден болгаш бистен болза хөлчок зависимый, ындыг бот башкарылга чок, иждивенецтер дээр ам, иждивенецтер апаар болуп турар. Иждивенецтер болбазын дээш, албан-биле төлээр кылдыр база чыглып каар бис. Протоколга болза комиссионно өөренип көргеш, төлеп шыдаар ийдир. Ынчап кээрге болза, мынчаалыңар, мынчаалыңар дээштиң болза. Ону протоколга айыткаштың, төлээр кылдыр чыглып каар бис. Ында ам суммазы, төлээр суммазын оранчок эвээш, чижээлээрге доо 4000 акша, бир айда 4000 акша кылдыр мынчаан салып каар бис. Ам ол акша-көпеек кайнаар чоруп турар дээрге, бистиң ол социал гостиницаның ынаар чарыгдалдарын-даа кылдыр өөренип көргеш, ол ону болза аңгы агар санда болза суккаш, ынчаандыр чарыгдалды ынчаан үндүрүп турар бис. Ам бо кризистиг төп деп чүведе болза, ындаан төлээр, тудар кандыг-мындыг ындыг чүве турбас аан. Берге байдалда таваржы берген, ында болза ону бадыткаптар, чүвелептер, чижээлээрге доо ол полицияда болза, ында регистрация дээр, ында чүвелиг регистрациялыг байдалдыг чедип кээр, азы чок болза доо ол өрт черинде ындыг чүвелиг, азы чок болза боттары үнүп кээр дээштиң. Ынчаан чедип кээрге бис бичии ындыг консилиум дээр бе, ынчаан специалистер-биле чугаалашкаш, чыттырар, ажылдаар дээш. Оон программаны болза, ону ам эдертилге программазы дээр, ам кижи бүрүзүнге аңгы-дыр. Ажы-төлүнге безин аңгы-дыр. Кылгаш, оон ажылды эгелээр. Четтирдивис, Аяс Александрович, силерниң бо буянныг ажылыңарга чедиишкиннерни күзеп тур мен. Удавас, база катап сагындырып каайн чонга, удавас бистиң республикада, Кызыл кожуунда чоннуң социал хандырылга талазы-биле комплекстиг төвүнүң базазынга кризистиг төп ажыттынар, ынчангаштың ёзулуг-ла амыдыралының талазы-биле берге байдалда келген улустар ынаар долгап болур. 9639, Берёзовая кудумчузу 84 дугаар бажыңда турар. Байырлыг. Байырлыг. Четтирдим.